Sorom lage etu Scorpio cholai kena berabole toh. Bhabana kura para bi bishi sorom ase. Hoile bi moi ke Bolero olai dibi. Aro kali toh iman gari poisa sab kon kon pra uthai loi jabole ase. Sab toh moi lobole mon ase. Ek bar te thu nahole. Laga kiba ticket toh loi kena ase, toh apni ki tate gari kisim kisim bishi ase, toh kuntu loile bhal hobo, kuntu paile bhal hobo apni ke? First paile bhal ase. First toh ki ase? Scorpio ase. Toh apni Scorpio cholai kena berabole milibo? Kot nimilibo? Milibo toh. Aro hajira wala para Scorpio cholaile nimilibo toh. Moi hajira wala nohoi toh. Driver ase toh. Moi officer ase. Toh jodi Scorpio toh olaile kinaka thanks dibo tai khan ke bi aro Isor ke bi? Etu toh design te sabo. Etu time te sabo. Hoi. Jodi aro 10 dice. Hoi. 10 dice tu dibo tu na apni? Etu toh dibole lagibo. Sure na? Etu all Lalen te na, niju la church te dibo? Tai khan organize khan ke bi dibole lagibo. Olop sab tu na. Hoile present bi dibole olabo. Ase, ase. Thik ase. Na. Olaibi, ki hoile bi. Hey, hey, hey. Apni bi etu all Lalen laga ticket loi na ase na? Loi kena ase toh. Hoi. Loi kena ase. Apni ki pabole hope ase? Aya. Ini ki paile bi by chance na, paise hoile toh ekdam khushi ase. Paise hoile bishi khushi. Hoi, ekta coupon te 200, 1000, 1000 loise toh na. Toh tate ini 1000 para kiba ekta olaile bi khushi ase. Apni ke by chance laga Bolero nohole Scorpio olaise koile apni kinaka feel koro? Ai, etu toh nakobi. Jump bi kuribo. Election te jai na pass hua nishina. Hoi, hoi, hoi. Aro apni etu Scorpio tu paise koile, apni etu kinaka ki kuribo apni? Ki kuribole mon ase etu? Bikabo na, apni lobo na? Ai, etu toh hoile paise koile na. Etu toh moi cholai thakile toh nimilibo etu toh. Etu toh kiba ekta kuribo lagibo etu toh. Mane, ami toh hoile etu paise koile na. Etu toh hoile moi ke milai nimilibo etu toh. Hosa paise koile toh. Hoile bi paise koile toh kiba ekta kuribo lage etu toh. Etu toh pa piche te janibo. Jodi apni ke Bolero nohole Scorpio hoile bi, bike hoile bi, scooty hoile bi, ki hoile bi paise koile, apni 10 dice dibole paribo? Ai, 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 etu toh hoile. Etu toh hoile sure na? Poila para bhabi ase. Sure na? To 10 dice to apni kun ke dibo? Church te dibo na tate tai khan ke mission te dibo? Etu toh? Ai, paise koile toh, tai khan ke wapas di kena rakhi dibo naki? 10 dice to? Hoi. Aro ami khan la church te? Nijor la church te? Ai, etu yate bi dibo. Sure na? Hoi, etu yate bi dibo. Aman 10 dice dibole poisa ase? Ai, etu toh hoile, etu toh kina hoile bi adjust kurina dibo, etu toh paise koile. Olabo, etu toh olabo. Apni la bhabna toh olabo. To viewers, kiman jon para sai ase, tai nisna kun olaile bi, apni olaile bi, moi olaile bi, aro kun olaile bi, organizer aro etia sathi ekta para bi koise age te, aro organizer khan ke nohoile ba mission te, nohoile ba nijor church te 10 la dibole, 10 dice dibole napahoribi de koina apni khan ke toh request nisna ekta koi ase, moikhan para bi ki plan ase, moikhan para bi ki bhabana ase, etu apni khan ke share kuri ase.